Kardom pini bertar jik tha pini prime time news than mang pinali monitoron pi. Aprang se bertang ton pen cepajur midam de aprang bertang kong pi arjupanik tha. Diso palong elto pen truck ahiran tarapan kacetong. Kecheng siapong Timor Jai East Karbi Anglong District ahin pen executive meeting ke Papon. Bertang kong PRG ke dapit putat bertang ton pen cepajur midam snail. Karbi Anglong Autonomous Council Veterinary Tarendra Brahma pen kaping khat pona tingsi Hamren constituency aro self help group atuma phanbo kakaso la pen wa sokiron pona sai kedeng. West Karbi Anglong Hamren constituency ki Parlopan Tilahor community hall along self help group atuma phanbo kakaso mar la pen wa sumar kiron pona along Hamren Mandal Committee Maipu Puransing Tiso Pensi Mai Chipahem Pupon. Bangso Mailong Aluhia Man Peng Pen Chitongdon Hamren Local MSC Yam Mangal Sing Timung Hamren BTC Maipu Sarsing Pangcho Hamren Municipal Board Maipu Puransing Tiso Pen Chinglok Ongdong BJP along Man Peng Kidwatum Lapen Keteke Dingatum Chitongdon. Bangso Mailong Karbi Anglong Autonomous Council Yam Mangal Sing Timung Pen Lam Teke Jai Pona Tenke Non Kachari Bom BJP Asor Karmate Pariwartan Asorkar atum henlo kidukila atuma phan kerap lapen non sitame self help group atuma phan kerap ke pitheke BJP Asorkar atum henlo lapen non kibang jilang arni antame akaprek akera pustame one bomb lang pusi than pachini pon lapen kosun pen siboka kasomar kipang reng nang jima pualam the anstame rada thengno iya mangkol sing timong pen than pachini pon. Dilai pen di product towar ke meme ajok iho matrak ahiring tangrak pen kacing koi pusin litum news 24 Karbi Anglong apheran ke hin pen bertanang pale. Dilai pen di pu kacilenga towar ke meme ajok dilai higher secondary arai towar along YT pen di mapuranat ke dambom iho matrak bearing number AS01HC3431 ahiring tangrak pen kacing koi bonta kopai ke me pen katewara bang thang thelang pusi bertarip dunlong dilai pen di product towar ke meme ajok arniwang tagari motor kacing koi chimit me pinason si manponlo to ang tan pen kibang adaratum bangso towar phan kopilo kamatha ponji ili Karbi Anglong adaratum Chelang dam ete chetherak tami me chijin so tami me lasinon prapchen pen di pu pen dilaya towar kaheno anta kapeme pon unjia phan Karbi Anglong Autonomous Council atum pen sai kedeng pon akinang sotlo pose havara tumpen chuning repon dilai pen berta pangdak pon irai rong pi news 24 Karbi Anglong. Koni ni pai phwarni Suruputhar constituency ang Kangjap Pralangso Nihang Thon Surya Klamalong Sorbon Telanga pen Jepahem Puponsi East Karbi Anglong District Timor Tumahin pen Kecheng Siapong executive meeting ke Padopon Labang Sohot Tuliram Ronghang CM Karbi Anglong Autonomous Council Kamaikia Prasad Tasa MP Jorhat Pavitra Rong PMAC Nilip constituency Jagat Singh TEM Numal Nomin MLA Bokajan LA Lapen Ongdong Kethekeding atom Chetongdon si Mailong RDP Dun Labang Mailong nang kacitongdon kethekeding atumaphan amana pengpen kangthom karne sitami Padopon Labang Mailong Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang ahin pen sitami towar kipatwa klam loka charli ahem sitami alang litumaphan kerap jia phan sitami kachachak Padopon lapen NH 36 atowar sitami ningkan surenira inquiry si thang achiklo angbong patang poputa pachini dekang La sopi rada tum ching thor nang ji lapen boreng abar sai nang ji polotang te BJP a king riwang pen chepaok nang ji puta rong hanga sang hopen than pachuni pon Patumia da por phai Crazy por malom bolongkong maji police station ke parlo diso palong ihom elto lapen truck a hearing tangrak pen kachetong Phai kuni ni phai phwarni ihom elto 800 bearing number AS01G3756 dipu pen ke dambom lapen 40 pen ke wangbom ihoma truck bearing number AS01KC8176 diso palong a hearing tangrak pen kachetong Kopai ke meajo katewara bang mate driver tumabang apran ke damawilang bon sita elto kaiwe ka bangke arengahu asapso ke sodolo pusi birtare dunlong Langhin pen berta pangdakon intra jedrong par news 24 Karbi Anglong Pinya berta lapan sikang tonilo domi thakmi kardom